Шагат дене палдарыше сигналын спонсоржо «Плёс» фирма. Марий Элыште 16 шагат. Компания «Плюс» представляет сеть магазинов бытовой химии, декоративной косметики, посуды и хозтоваров. А также у нас вы можете найти большой ассортимент игрушек и канцтоваров, товаров для сада и огорода, банных принадлежностей. В наших магазинах вы всегда найдете много акционных предложений. Каждый день с 9 до 11 утра действует скидка пенсионерам 10% на все. Акция действительно при предъявлении пенсионного удостоверения. Каждый вторник – День красоты. Скидка 20% на всю декоративную косметику. Каждый четверг – чистый четверг. Скидка 10% на все чистящие и моющие средства. Внимание! В акции не принимают участие товары с желтыми ценниками. Скидки по акциям не суммируются. Радиоканал Марий Эл Радио. Свидетельство о регистрации средства массовой информации выдано Управлением Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций по Республике Марий Эл. Л номер ТУ 1200229 от 12 сентября 2017 года. Студийыште уна. Поро лийже. Тазан илаш куанле тачысе кечын, но олаште кок тоя дене коштшо-влакым чӱчкыдын ужына. Пытартыш жапыште олалаште да посёлкылаште веле огыл, яллаштат Скандинавий коштмашлан кумылан еҥ-влак улыт. Тиде моткоч чот сай. Марий кундемыштына Скандинавий коштмашын рӱдержат уло. А мо дене тиде пайдале? Тиде нерген таче Российысе спорт-туризм федерацийын Скандинавий коштмаш комитетын еҥже, Йолгорно лӱман Скандинавий коштмаш рӱдерын кундемыштына вуйлатыше Алексей Алексеев дене мутланена. Алексей Семенович, поро жапда лийже. Поро кече, пагалыме йолташ-шамыч. Алексей Семенович, айста изишак историйым шергалына. Тендам кӧ кумылаҥден луткок тоя дене кошташ да мо таратен физкультурын тиде толкынжо деке ушнаш? Мый тий коштмаш нерген пален налнам 2021-ыште. Вот, мыйын родо черланен, инфаркт лийын. И вот мый тутек минам уналкеш, кузерак илыштеш ман ончалаш. Вот пырля чодыра коклаште кайна, вӱд манеш, врач-шамыч ойлат, скандинавский коштмаштен кӱлеш кошташ манат. Вот мый шонем, могай коштмаш, могай скандинавий коштмаш. Думаешь, кок тоям налат и кает. Ну, манем, интересно лийын. Вот мӧҥгӧ мийышым, интернетыште мум ти коштмаш нерген. Вара кайышым подвалышке, тушто дече тоям мум, тушто лӱмынак уло формула, могай кужытан тоя лияш должен. Вот. Висышым, тоям мум и кайын ончышым. Мый иктаж кок-кум километрым кайын ончышым телым, мылам тыге келшыш, вот, манам, вот самое то мылам ок кӱлеш. Вот, потому что уже куржталаш йӧсӧ лийын ту времаште. И кайын ончышым, мылам келшыш. Вот тутеч вара мый кошташ тӱҥальым. Вот. И вара шкетак коштым шуко врема. И калык ончат, ке йодеш дечет кушто, ке мом шутитлат. Но самое главное, мый паленам и моло-шамычлан ойлем, ида ончо, ке мом ойла. Тый шкаланда коштыда, шке тазалыклан коштыда. Вот. Мый ойлем, ыле, дече, пу дече уже все пытен, а тояже кодын, вот коштам тоя ден. Вот. И тыге кошташ тӱҥалнам, и вара, ну, шижат, могай пайда капкыллан уло. Вот. И шонем, может, клубым ышташ, вот, калыклан ойлаш, кузе тиде полшым пуа. И, а тыге просто лекташ и ойлаш, вот, тыгай коштмаш уло, и налза тоям, все равно калык ончат, ке улат, мом, кузе тидым пален налынат, кушто тунемынат. И вот садлан клуб деч ыштыме годым мый тунем лектым, и Санкт-Петербургышто уло Всероссийский общественная организация «Пойдем ходить по России». Вот. Нинен кылым кучышым, и вот выездной семинарш Москваште мый тунем лектым инструкторлан. И тут Москваш толмеке, 14 ноябрьыште, 2014 и годым эртарышна первый мастер-классом Аллея здоровьыште. Вот. Калык погынен, мый шке ӧрынам, что минут иктаж 35 еҥ, вот. И вот первый мастер-классым эртарен улына. Вот мый шотлена, что мемнан «Шочмо кече» клубын вот тиде кокымшо рушарня ноябрьыште. Вот. Мемнан клублан уже клуб «Пойдем ходить по ёшке» ыштен улына, и уже вес лиеш лу ий. Но кунам мероприятийым да мом эртарена, и южгунам эртарыме годым организацийышке возет письмам или мом, обращатлалтат и ойлат, тыге улда, мо улда, вот клуб улна, кӱлеш, южо беремна юридические лица. Вот садлан мый 2015 ийыште ыштен улына юридический организацийым, тиде Автономная некоммерческая организация Центр скандинавской ходьбы Республики Марий Эл «Йолгорно». Вот, так как мы марий кундемыште илена, марий лӱмым пуэн улына. И шукыж годым йолгорно денак коштыда. Да, вот мы йолгорно денак коштына, вот садлан и йолгорно лӱмым пуэн улына мемнан центрлан. Вот. Ну а вот кӧ утларакшым клубышко коштыт, могай ийготан-влак? Ну, мемнан Российыште, мемнан кундемыште тоже в первую очередь ӱдырамаш-шамыч кошташ тӱҥалыт, вот. Ийготан ӱдырамаш-шамыч, вот. Но кызыт ончена, и пӧръеҥ-шамыч тоже куснат мемнан деке, вот. И мый так ойлем, чем кок-кум шагат умылтараш тыланда тиде сай, ти тазалыкым пуа, ти пайдам тыгайым лиеш кап-кыллан. Кидышке кок тоям пушыч, умылтарышыч, кузе кошташ, каен ончыш айдеме, и тудо шке вара шижеш и пала, вот могай пайда тудлан кап-кылланже, вот. Тугеже пайдаже кид да йоллан гына огыл, уло каплан пайдаже мой коштмашын. Ну да, вот ойлат, 60% кап-кыллан пайда уло ман. Но мый, манам, изи секретым ойлем, чтоб 100% кап-кыллан пайда лийже ман. Мый мом ыштена, мышцы лица включаем в работу. То есть шыргыж кает, вот, и кумыл нӧлталалтеш, и уло кап-кыллан сай. Вот. Но мый пример так ойлем, кузе могай, ну, тӱҥал кузе кошташ. Вот. Мый кошташ тӱҥалме годым мый брат так ойлай, вот, коштат, паша укеште, ну, вот. Мый манам, айда каен ончена, вот, тунеш, вот мый еще тоя ден коштынам ол манеш. Мый манам, айда каен ончена, ой, ик рушарнят мӧҥгыш шинчена, ну, время уло, кайышна, тоям пушым, умылтарышым, вот, каен ончышна, иктаж кок-кум километрым эртышна, мӧҥгӧ миен шуна, вате ойла манеш, кунам вескана каена. Тудо ни лыжник, ни спортсмен, вот просто тыглай вот каен ончыш икана, и келшыш сразу первый гана, вот садлан ойлем, чем умылтараш, вот тоям налич, икана каен ончо, вот вара шке шкаланет. А тояже могай лийшаш? Тоя лӱмынак коштмашлан, ти скандинавий коштмашлан уло. Вот. Южо маныт, дече тоя ден кошташат лиеш. Мый манам, шорвондымат коктын налаш лиеш, каяш лиеш. А тыге ойлем еще вот йӱр годым моден кузе каяш лучше? Плащым чияш да калошым чияш самый тыгай оптимальный. А платье ден туфли ден тоже йӱр йымалан каяш лиеш. Кузе просто в комфорт могайрак кайыме годым. Вот садлан ти тоя лӱмынак ыштыме ти коштмашлан, тушто лӱмынак уло темляк, пурла шола кид чиет. Вот. Уло тоя фиксированной высоты, то есть кужытшо уже ту заводыштак ыштыме, градация тункая метр, метр 0,5, метр 10, вот. А уло кок секционный, кум секционный тоя, вот. Тудым уже регулироваш лиеш. Ну, мый Мыйын мнение тиде, что лучше тӱҥалаш кошташ ти кок секционный дене, потому что уло формула, могай кужытым шындаш тоя дене. Вот ти тӱҥалтыш тӱҥалеш кошташ ти шке кап-кыл кужытым ушет 0,68-лан, вот, и тыгай кужыт тоя шындет. Спортсмен-шамыч уже 0,7 коэффициентлан ушат, вот. А айдеме тӱрлӧ, вот, кен кидше кужурак, кен йолжо кужурак, вот. Все равно, вот, ти кунам регулируемый тоям налат, тый исак кӱшкырак ыштет, ти норма деч, исак ӱлырак ыштет, и шке капкыллан кузе кошташ сайрак, тугай кӱжычым шынден кетат. Вот, то есть, а вара кунам уже тый коштат, тыгай тоя дене, уже палет, могай кӱжыт тоя, тый уже вара фиксированно налын кетат тоже, вот, спокойно кошташлан. Кошташ гына лиеш тугеже, куржталаш ок лий тиде тоя дене. Кок тӱжем латиндем шыме годышто ти Скандинавий коштмашым уже пуртен улыт реестр видов спорта, тиде уже спортивная дисциплина, пуртен улыт как спортивный туризм, дисциплина северная ходьба, то есть йӱдвел коштмаш уже, Скандинавий коштмаш огыл, а йӱдвел коштмаш. И так как тиде спортивная дисциплина, и тушто уже уло правила, и правил почеш уже мый ончена техникым, кузе коштыт, туныктена, кузе кошташ правильно. Вот мый теҥгече эртарышна открытый урокым ти Оршанский училищыште. Студент-шамыч коклаште, вот второй, третий курсник-шамыч занятийыште лийышт. И нинылан ончыктышна, тоям пуышна, ончыктышна, кузе кошташ. И пел шагат гыч нине маныт, ти тыглай коштмаш огыл, йӧсӧ кошташ. Вот. Ну, а тӱҥалше-влаклан мыняр кошташ, мыняр вот километр гычын кошташ тӱҥалаш темледа? Мый эртак ойлем, что нагрузка должен лияш постепенно увеличим нагрузку, но систематические занятия должны лияш. То есть тыге огыл тоям нальыч и сразу лу километр от курж. Вот. А спокойно, вот, ончаш кӱлеш шке тазалыкым. Если иктаж-могай тазалык дене уло проблема, то лучше врач дене кутыраш, кузерак кошташ тӱҥалаш. И мый эртак ойлена, лучше хотя бы ик-кок занятийым тӱҥалаш инструктор дене кошташ. Тудо ончалеш, умылтара, кузе кошташ, ойла, кузе тоям выбиратлаш, кузе чияш коштмо годым, кузе нагрузкым выбиратлаш, потому что мый тӱрлӧ улына, и тазалык каждыйын тӱрлӧ. Вот, садлан ончаш кӱлеш. То есть инструктор дене кошташ тӱҥалаш кӱлеш. Хотя бы ик-кок-кум тренировкым. Вот. А тыге вара кошташ лиеш. Ну, самое оптимальное, если вот тазалык сай, вот, каждый, вот, самый оптимальный ти шагат кошташ. Вот, йодыт южгунам, кунам сайрак, эрдене, кастене, шуко мнений уло. Мый ойлем, кунам врема тендан уло, тунам коштыда, и кунам тыланда келша кошташ. Вот. Садлан, вот. Радиом колышына-влаклан ушештарем, таче мемнан дене пырля таза илыш дене кылым кучышо Алексей Алексеев, манна, йӱдвел коштмаш да йӱдвел коштмаш да Скандинавий коштмашын ойыртемже уло тугеже? Уке, тиде саде иктак. Иктак тиде, да. Мемнан дене пырля, садланак йолгорно лӱман Скандинавий коштмаш рӱдерын вуйлатыше Алексей Алексеев йодышта уло гын, кужу номерышкына колтен кертыда: 592 105 535. Корнышко ушалын. Лач шӱдыран кава ӱпша, эртак шӱмнажым шыматен, вашлийме пагытнажымат лишемдаш шоналын. Чоҥешта тылатак саламемже, шӱм шомакым пӧлеклаш мый шонем. Тый улат шӱдыр гай мыланемже, шӱдыр семын чолгыжат воктенем. Мый чоҥештен мием торашке, сылне шӱшпык лийын. Вараш ит код лач тый гына, муремым колышт. Йӧратымашын тул сескемым ылыжтем гын чоныштет, тунам кертат эреланак шӱмемым шолышт. Чоҥешта тылатак саламемже, шӱм шомакым пӧлеклаш мый шонем. Тый улат шӱдыр гай мыланемже, шӱдыр семын чолгыжат воктенем, воктенем. Тӱняштыжат ала коктын ме мужыр йӧратен, кыраш шӱмна уэш, тидым шижам, мый йодам. Ит йӧрӧ иканат торасе шӱдыр ош корнем. Мый пиаланым ужам. Чоҥешта тылатак саламемже, шӱм шомакым пӧлеклаш мый шонем. Тый улат шӱдыр гай мыланемже, шӱдыр семын чолгыжат воктенем. Чоҥешта тылатак саламемже, шӱм шомакым пӧлеклаш мый шонем. Тый улат шӱдыр гай мыланемже, шӱдыр семын чолгыжат воктенем, воктенем. Студийыште уна. Таче студийыштына уна Российысе спорт туризм федерацийын Скандинавий коштмаш комитетын еҥже, йолгорно лӱман рӱдерын вуйлатыше Алексей Алексеев. Алексей Семенович, ынде Скандинавий коштмаш але йӱдвел коштмаш Российысе спорт туризм федерацийын ужашыже улеш гын, тугеже вот официал таҥасымаш-влакат эртаралтыт. Ме палена, кодшо ийын Марий кундемыштынат икымше Российысе чемпионат эртен. Вот тудым эртараш кузе шӱкалтыш толын? Ти чемпионатышке мый иктаж кум ий миен улына. Мый сперва участвовал улына ти всероссийский проект эртарен Добровольный физкультурный союз, кудым вуйлата Тихомиров Алексей Александрович и президент тиде Доброфизен Ирина Эдуардовна Слуцкая. Вот. Нинен пырля мый кылым кучена, и мый улам региональный представитель нинан республикыште, ти Добровольный физкультурный союзын. И эртарен улна проектом «Северная ходьба. Новый образ жизни». Кум ий почела, вот. Кок тӱжем колымшо ийыште тӱҥалына, вот. Мый туинак эртарышна первый чемпионат республики, вара 31-мше ийыште тоже эртарышна чемпионат республики. И вот мы сай кылым кучена Федерации спортивного ориентирования и спортивного туризма Республики Марий Эл. Кызыт мы тоже пурен улына ти федерацийышке, и мы член правления направления Северная ходьба ти федерацийыште улам. И вот тунам вуйлатен ти федерацийым Юрий Владимирович Калаев. Вот мы тутен кутырен улына, вот, и нинын опыт шуку, тыгай ӱчашымашым эртараш, вот. И кутырышна и решили подать заявку на проведение еще 2021-мше ийыште, вот. Но тунам але ЕВСК-м принимал, ну, вот, и, то есть, соревнования лийын огыл. И вот 2021-мше ийлан тоже пуэн улына заявкым, но уже первый, и если шагал лийын улыт претендент, то уже 21-мше ийлан тушто уже и Архангельской области, и Санкт-Петербург тоже эртарынешт ыле. Но последний момент нине, ну, отказались, не отказались. Вот и мыланна адак звонят, вы готовы? Мы готовы. Так как мы ӱмаште пуэн улына заявкым, и вот первый гана чылалан лӱдмашан эртараш, кузе эрта, мо эрта, тем более тиде новый вид спорта гына, вот. И вот мы мемнан центр погынен, и федерация мемнан республиканский спортивного туризма, вот, пырля кылым кучен, ямдылен улына, и дистанциям, и трассам, и организационный моментом чыла, вот. И эртарыме мемнан регионышко толыныт 13 регион гыч 53 еҥ спортсмен. Вара ти ӱчашыме кече коклаште, вот, шумат кечын мый эртарен улына еще фестивальым. Фестиваль Йолгорно Марий Эл. Вот тушко ти чемпионат эртыме годым, вот ти фестивальышке любой любитель йӱдвел коштмаш дене толын кертын. Толын улыт, мый шотлышна иктаж 17 регион гыч, мемнан шым район гыч любитель-шамыч ти кошташ, йӱдвел коштмаш дене. Чылаже стартыш лектын улыт ти фестивальыште 103 еҥ. Вот, мы шке тунар еҥ лектын, вот. Лӱмынак ти фестивальым эртарашлан ыштен улына медальым, марий ташма дене тыгай узор, вот, ший медальым мемнан марий калык шийым йӧрата, вот, тушто возымо Йолгорно Марий Эл, вот, лӱмынак, вот, чылалан келшен. И вот тыге эртарыме первый чемпионат России. Чылалан келшен, и вара мый первый эртарен улына, и мемнан деч вара эртарыме этап Кубка России. Ижевскийыште эртен, Архангельскийыште и Санкт-Петербургышко. Санкт-Петербургышто эртарен улыт тиде ӱчашымашым. Вот, Кубок России. И вот декабрьыште мый погынен улына Москваште, комитет северной ходьбы спортивного туризма России. Вот, и тушто вот, кудам таҥасен улыт, дистанцийым, кушто кузе эртен, чылан ойлышт, вот, у вас в республике лучше всех дистанций было. Вот, чылалан келшен. А кушто Потому что первый кече йӱд вошт йӱрын, и первый стартыш лекме годым трассаже все равно ночкырак лийын. Вот, чылан, вот, лавыран, тышке-тушко, а кунам таҥастарен улыт, моло регион, там все равно мый тендан сайрак лийын. А кушто коштын улыт? Трассаже кушто лийын? Мый эртарен улына чемпионатым Кортышто, лыжный базыште, тушто вот, чодыра могырышто, мландыште дистанция лийын. Первый кече коштын улыт лу километрым, второй кече коштын улыт гандикап лийын 13 километрым. Вот. Ну, а вот тыгак, как теве тӱрлӧ-тӱрлӧ соревнованийымат эртареда, теве кодшо кечылаштат, эртарен улыда. Черетан тыгай вашлиймашым, кудыжо 5 апрельыште лийын. Спорт да физкультур фестиваль эртаралтын вет? Да, мый ти фестивальым эртарен улына тӱнямбал тазалык кечылан лӱмеш. Вот. Пырля городской комитет спорта, молодежи и туризма, вот нинден пырля. И ти мемнан первый старт тенелин, гандикап форматлин, то есть первый стартоватлат шоҥго-шамыч, ну, иготан, и самый последний эн рвезе. То есть не рвезе как бы форум пуа. И ке первый толеш финишыш, вот тут сеҥа. Вот. И плюс мы мемнан мероприятие, что фестиваль, что соревнование, что и так шлена изи дистанциям ти лиц с ограниченными возможностями. То есть это не тоже минкетат и изи дистанциям, чтоб кайн онжеш, что вот спокойно не на времам домой огот, он не лан он же времам спокойно каят вот. А ти кум километр гандикап, что туш уже полное соревнование лин, ту что мы онже на могай скоростен каят и кузе правильной техник ходьбы. То есть кошмо годом ула лӱмнак техника, вот ти уже вид спорта и то, что правил ула, и вот ти правил ден мый ончена, ке кузе каям. Да, кузе чынже коштман? Ну, кузе... Мутат уке умылтараш нелырак, но вот... Ну, мый вот эртак шке ончыч спортивный классыште, школышто тунемме годым лыжник лийнам, лыжный классыште, вот. И мый эртак ойлем, вот если ке классика ден дече куржын, кунам изи курыкышко кужутан кур кулыш, вот, ну, пологий затяжной подъем манат, вот, кунам куржат, тендан фаза скольжения жомеш, кунам попеременно кит и жолгна пашам шта, вот, шкендым шукен курыкыш кӱзет, кунам, вот, такая техника, вот, и кайым годым кит пашам шта бач тура гыч, ончык лукмо годым киндешке тура кучаш кӱлеш кидым, чтоб кнербуй лекше капка ончыко, вот. А шеҥгек шӱкалме годым кид капкал шеҥгек лектеш, вот тоже ончык шеҥгек 45 градусов примерно, вот. Угол лукмо годым и шеҥгек наҥгайме годым кидым под 45 градусов тыге лиеш, вот. Ну, тыге умылтараш йӧсӧ, вот. Ну, а те шкеже кушто мутлан инструктор семын еҥ-влак дене пырля вашлийда коштыда? Ну, мый мемнан кажне рушарнян, мемнан клуб кажне рушарнян погына, вот, мемнан клубный кече уло, вот, и кызыт аллея здоровья вӱдыжган, еще кошташ лавран, и мый коштам кызыт набережныйыште тыште, вот, или Воскресенский паркыште коштына. Мый тыгак тылзылан икана эртарена выездной тренировкыш, районлашке лектына, вот, тушко мый кайна кылым кучена районлаште, любитель йӱдвел коштмаш дене, и кушто музейыш миена, кушто просто сылне верым ончен коштына, вот, районлаште. Мый вот, ну, уло республикым коштын улам манаш лиеш, потому что мый шке шочынам Моркышто, вот, Марий кундемыште, вот, ну, мый шке шкаланем ти выездной тренировка дене республикым почам. Тынар сылне вер уло, тынар сылне оҥай айдеме улыт мемнан республикыште, вот. А мутлан, вот, районлаштыже тыгай рӱдер-влак улыт мо, изи рӱдер-влак, але кушко те миен эҥертеда, кузе коштат? Ну, мый шке звонитлена районлашке комитет спортышко или же комплексный центрышке, вот, мы эртарена семинаром практическим, чтобы вот районлаште тоже айдеме лийшт, кудо умылтарен моштат, кузе кошташ ти тоя дене. Вот. А ончена кушто могай интересный вер уло, сылне вер уло, ну, ке мом ойла, вот, Шыжым мыйын минулна Морко районышко Карман курыкышко. Мемнан калык кызытат шарнен, кузе мый тушко минулна, чылалан келшен. Пыкше-пыкше тушто коштынмо, но кызыт ушыштышт кызытат уло. Мемнан клубышто. Как мо сразу сарнат и воштылт. А мо дене ойыртемалтше лийын курыкыш коштмашыже? Ну, просто мый вучен онал, что тушто тыгай кӱзаш кӱлеш, подъем крутой манаш лиеш, вот. И еще уже шыже, ӱдыжгӧ, вот, жаклака, вот. Но все равно чылан ти маршрутым эртен улыт, кӱзен улыт ти курыкышко, вот. Чылан ийготан улыт, но йӧсын лийын. Мый шкеже кайыме годым ойгыренам, чтобы нимат ынже лий и спокойно чыла тазала кӱзышт, минь шушт кӱшкӧ, вот. Алексей Семенович йодышым пуат, а Приволжский поселкышто, мутлан, Юл сер кундемыште лийын улыда мо тиде рӱдер дене? Да, Приволжский поселкышто тоже лийын улына. Мый тушто лийын улына кок гана. Первый гана комплексный центр ден пырля директор ден кутырен улына и мастер-класс ден миен улына. И вара миен улына мый уже тушто тоже калык коштеш. Вот. Мый палыме лийын улына первый занятийыште. И вара миен улына ала сентябрьыште, ала октябрьыште. Вот, ниндеке, и пырля, вот, мемнан клуб, и тушто любители ютвер коштмаштен пырля кайын улына Яльчикыш шумеш йолын, вот, тушто мемнам пеш сай вашлийын улыт, мемнан пеш кугу тау, вот, чылан тоже шарнат ти поездкым, вот. Так мый коштына Марий Турекыште клуб уло, вот, Новый Творьялыште тоже улыт, вот, мый эртак ойлем, кӱлеш айдеме кушт любой верыше, кудо вуйлата, пога калыкым, чтоб таратен шогышо еҥ. Да, вот чыла верен кӱлеш тыгай айдеме. А тыгеже шкетын пеш шуко коштыт. Южнам машина дене кайыме годым просто ужат, идалык годаш ӱдырамаш-шамыч каят спокойно. А утларакше вот те каласышда, кугурак ийготан-влак коштыт, но вет теве сайтым ончем гын, йоча-влак денат мастарлык классым эртареда, йоча садышкат инструктор-влак лектын коштыт тендан. Тугеже йоча-влакат коштын кертыт? Да, вот йоча-влаклан тоже кошташ кӱлеш, потому что тиде чылалан пайдам пуа, вот капкыллан ийготым ончаш ок кӱл. Вот. Мый кызыт тений январьыште эртарен улына пырля Марийский институт образований дене курсым для учителей физкультуры. Вот кок кече семинар эртен, тушто мый теоретический, практический занятийым эртарен улына учитель физкультуры-шамыч дене и умылтарен улына, кузе пырля кошташ, кузе занятийым эртараш, вот, нинылан просто техникым огыл, плюс еще подводящие упражнения, кузе вот техникым правильно шындашлан умылтарен улына. И нине тоже, вот, кунам кайын ончышт учитель-шамыч сразу, что вот ти нагрузка сай, и йоча-шамычлан тоже пайдам пуа. И особенно вот ойлышто, вот, мемнан школлаште шуко улыт освобождение дене, справка дене, вот нинылан физкультура дене занималаш ок лий. Вот нине конспектым да, вот нинылан вот ти коштма самый пайдале вет? Пайдале, потому что нине школыш жөн каятыс. А тыште урокышто тоже жөн коштыт, плюс налыт кидышке тоям, эҥертат дополнительно, вот, и спокойно коштын кетат, вот, моло-шамыч куржталыштыт, тӧрштылыт, вот, физкультурышто, а нине спокойно тоя дене стадион мучко коштын кетат, вот. А южо учитель-шамыч, вот, мый кутырышым, уже практиковатлат, вот, мемнан Шумант кече восьмойышто эртарыме фестиваль годым школьник-шамыч Верхушнурыш гыч толын улыт ыле. Тыште ӱчашаш, вот. И тоже сай результатым ончыктышт, вот, потому что нине кошташ тӱҥалыныт уже, и вот учитель физкультуры, вот, эртар ойлыш, что вот ту практиковатлат, и коштмашым, то даже ойлыш, что газетышке, учительский газетышке статьям возен, что кӱлеш школышко включатлаш ти урок физкультурышко ти коштмашым. Плюс мый йоча коклаште эртаренла ӱмаште, вот, кок школышто мемнан республикыште первый соревнованием официальный, вот, кушто ончен улна класс дене, вот, возрастной группа дене колтен улна дистанцийышке, ти Советский районышто, Верхушнурышто, средний школышто, и Оршанский районышто, Великопольский средний школышто. Тушто вот ученик-шамычым колтен улна дистанцийыште и времам ончен улна возрастной группа дене, вот, и йоча-шамычлан келшен, вот, нине ти ӱчашымаш. То есть мемнан уло инструктор Букатин Ольга, тудо детский садыште инструктор по физкультуре ышта, и тудо тоже детский садыште эртара урокым, кушко пурта тиде йӱдвел коштмашым. Даже родитель-шамычлан тоже, ача-авашлан тоже открытый урок каймыш эртарен, вот, кок ий ончыч, вот, нине толыт, манеш, вот тыгай коштмаш уло, вот, налын ончыза тоям. А то, манеш, йоча-шамыч мӧҥгӧ мият кастен, и авашлан, ачашлан ойлат, манеш, вот, скандинавской ходьбой ходили мы. Мы ӧрын ончена, манеш, ну, Ольгалан ойлат, манеш, могай ходьба, мом, а кунам вот тудо и родитель-шамычлан тоже умылтарен ончыктен, кузе, тоже, манеш, ой, пеш сай коштмаш, вот. Радиом колыштшына-влак да Мытыр телеканалым ончышо-влак йодышта уло гын, кужу номерышкына колтен кертыда. 9693 да 5 535. Таче мемнан дене пырля Йолгорно лӱман Скандинавий коштмаш шӱдырын вуйлатыше Алексей Алексеев. Пӧлеклат ыле гын мурым мыланем, ах, кузе йывырта ыле да чонем. Пӧртылам ыле йоча пагытышкем, чонем дене, шӱмем дене йӧратем. Пӧлеклат ыле гын мурым мыланем, ах, кузе илем дыр ыле куанен. Кажне кечын юмылан таум ыштем, пыртка шӱмжӧ мыйын верчын ала-кӧн, пыртка шӱмжӧ мыйын верчын ала-кӧн. Пӧлеклат ыле гын мурым мыланем, ах, кузе шындем дыр ыле йӧратен. Пуэм ыле тодышташ чот кумылем, воштылам да шортын да мурем. Пӧлеклат ыле гын мурым мыланем, ах, кузе илем дыр ыле куанен. Кажне кечын юмылан таум ыштем, пыртка шӱмжӧ мыйын верчын ала-кӧн, пыртка шӱмжӧ мыйын верчын ала-кӧн. Пӧлеклат ыле гын мурым мыланем, ах, кузе илем дыр ыле куанен. Кажне кечын юмылан таум ыштем. Студийыште уна. Скандинавий коштмашын пайдалыкше нерген пытартыш жапыште шуко ойлат. Тудо тӱрлӧ кап-кылын ужашыжым пеҥгыдемда да айдемылан тазарак лияш полша. Вот кок тоя дене коштмашын пайдалыкше нерген таче Йолгорно лӱман скандинавий коштмаш шӱдырын вуйлатыше, тыгак Российский спорт туризм федерацийын скандинавий коштмаш комитетын еҥже Алексей Алексеев дене мутланена. Алексей Семенович, но тыгакак йодышымат пуат, а Петьялыште лийын улыда, манеш, коштмаш дене? Петьялыш мый аж кок гана лийын улына. Мый миен улына кеҥежым, кок ий ончыч. Вот. Вара Петьял гыч каен улына, Петьялышке и вара Морской глазышке еще миен улына. Тоже калыклан келшен тушто Петьялыште. А утларак кошташыже кушто сайрак, мутлан, йолгорно дене але олаште? Ну, сайрак кошташ, конечно, мландыште. Мланде ӱмбалне кошташ. Но олаште бер тыгай шагал, так что коштна паркыште, асфальт корно дене, вот. А лучше, конечно, йолгорно дене мланде ӱмбалне каяш, вот, самый тыгай. Потом, и тоя лӱмынак ыштыме, что тушто кунам асфальтыште кайт, бетонный плиткыште или стадионышто резиновый покрытие дене, тушто тоя ден комплектыште лӱмынак кая резиновый насадка, ке башмачок манеш, ке насадка, ке мом. Вот. И ончаш кӱлеш, вот, чтоб тут пушкыдо лийже, резиновый лийже тыге, южо пластмассовый гай улыт. Вот. А тыге мландыште сайрак кошташ. Ну, коштына тушто, кушто вер уло. Вот. И ти коштмаш мо сай, что ту ийгот мучко кошташ лиеш. Кеч телым, кеч кеҥежым, вет. Вот, вучаш ок кӱл, кунам лум возеш, ече корным ыштат. Кеҥежым, шошым кайышыч, вот мый тояшке лӱмынак ыштен улына наклейкым Марий Эл. Вот мемнан сборный выступалыме годым, что ужас, что команда Марий Эл гыч уло. И мый тушто лӱмынак ыштен улына ныл знакым. Снежинка, тушто лышташ, шыже лышташ, вара почка тыгай, кунам шошым нерештеш гына, вот, и кеҥежым, вот, кече, вот, лӱмынак, что ончыкта, что мый ийгот мучко коштында. Ну, а шкеже, очыни, вес регионлашкат миен коштыда тӱрлӧ таҥасымашлашке? Да, первый таҥасымашке мый миен улына кок тӱжем латшымше ийыште. Уке, мый первый гана шкетак миенам кок тӱжем латкудымшо ийыште, Ижевскийыште. Тунам миенам тунемаш Марка Кантанева деке, кудо шотлалтеш основоположник ти коштмашым, йӱд эл коштмаш дене. Вот. Мый тут тен тоже тунемынам. Ну, палымылна тут дене, вот. И тушто как раз эртарен первый фестиваль Удмуртийыште, вот. И мы тушто принимали участие, и палымылен улына, вот, любитель-шамыч дене. И мы без... И кок тӱжем латшымше ийыште мый команда дене каен улына. Погынен улына уже, тыште мемнан калык лийын, ке коштеш. И мы тушто принимален улына ӱчашымашым, вот мый кумышо берым налынам, лӱмынак соревнование лийын по технике ходьбы. Вот тушто мый кумышо берым налынам. Мемнан тоже сай выступален. Короче, мы налына общекомандное третье местом ти фестивальыште. Тунам шотлалтын международный боден вот фестиваль, так как тушто ӱжын улыт и студент-шамычым тӱрлӧ вел гыч. Вот, и тушто мый общекомандное третье место налына. Ти первый выездыште. А тыге и Санкт-Петербургышто коштын улына старт белые ночи, латкок шагал йӱдым ти Финский залив что дер воктен кайт, вот вара миен улына Москвашке, международный этап Кубка ОНФ Москваште эртен, как раз Марка Кантанева эртарен, ти кок тӱжем колымеш ийыште, вот. Тоже мый налынам шке возрастной группышто второй местом, а вот Геннадий Андреев И Татьяна Рыбакова налын первым местом шке возрастной группышто, вот. Потому что тушто мый эртарена ӱчашымашым ончена, чтоб ийгот келшен толшо вет. Толшо, да, потому что разница уло, кунам рвезе кая и шоҥго кая, вот, чтобы ниным посна судитлаш, вот, ончаш. Но мутлан, лишыл жапыште могай фестиваль, таҥасымашым, мастер-классым эртараш палемдеда? Вот мый ончым кодшо шуматкече эртарышна тӱнямбал ӱмбалне тазалык кече лӱмеш фестивальым. Вот сейчас мемнан Звениговышто 20 майше День Волги уло тыгай кече, вот мый тушто эртарена фестивальым. Вот. Тоже ӱжына чыла любитель йӱдвел коштмаштене районла гыч. Вот. Кок ий ончыч мый почела эртарен улына ти День Волгим Козьмодемьянскийыште. Вот. Ынде волена ӱлык Звениговышто эртарена. Ну, если чыла сай лиеш гын, вес ий шонена, может, Волжскийыште эртараш. Вот. Ну и районлаште мый тоже кылым кучена и полшена нинылан эртараш мероприятийым. Вот, ӱмаште тоже миен улына Моркышко, Чукша курыкышто тоже куржталыштыт. И вот ик этап лийын ти йӱдвел коштмаш, мый тушто ончыктен улыт мемнан инструктор-шамыч, кузе кошташ, кузе тоям выбираш, и калыклан ознакомительный занятийым эртарен улыт. Плюс мый кок тӱжем 31-меше ийыште эртарен улына проектым «Здоровье работающих». Вот ныл районышто, ти Новый Торъяльский район, Марий-Турейский районышто, Морко районышто, так, могай еще? А, Советский районышто еще. Эртарен улына мастер-классым, командым ямдылыме и эртарыме ӱчашымашым, и вара тушто победитель-шамыч ти ӱчашымаш гыч толыныт мемнан деке чемпионат республики, тыште приниматлен участием. Вот. Мыняр иктаж 100 еҥ лийын чемпионат республикыште кок тӱжем 12-меше годым. Вот. Лу команда лийын мемнан ола гыч, районла гыч. То есть тыгеже айдеме-шамыч, ну, калык мемнан уже Палат, ушнат? Палат, ушнат. Вот мый ти лыжный сезон пытарыме годым, вот лыжня ММЗ эртен и IT лыжня эртен тоже, вот мартыште мый тушко миен улына, и в рамках этих мероприятий мый эртарен улына ознакомительный мастер-классым. Вот. Любой айдеме толын кертын, и мый ончыктен улына, умылтарен улына, и ке вот налыт кидышке тоям, каен ончат, чылан ӧрыт, вот, ну, тыге реальный уло нагрузка. Вот. Ну, а инструктор-влак, те каласышда, инструктор-влак тендан икмыняр улыт, нуно тунеммашым чылан эртен улыт? Ну да, тыглай вот калык тый кузе миет, умылтарет, если тый шке от пале. Садлан мый туныктена практический семинарыште мемнан вот районла гыч тоже уже мыняр ий ончыч эртен улыт комплексный центр гыч, районла гыч лийын улыт, вот, айдеме, кудым туныктен улына. Вот тений тоже вот 21-22 апрельыште шонена эртараш ти практический семинарым, и вот ке тунемнеже, пожалуйста, пускай мемнан дек звонитлат, и мый умылтарена, кузе мом эртарена. Вот. Миен кертыт тунемаш, килан интересно ти направление. Ий гыч ийыш вот кок тоя дене кошташ, Скандинавий коштмаш дене кылым кучышо-влакын чотыш шукемеш, теве районлаштат, ынде яллаштат ужына, тиде пайдале, таза илышым пуа еҥ-влаклан. Таче тиде нерген ме Скандинавий коштмаш ӱдырын вуйлатыше Алексей Алексеев дене эфирыштына мутланена. Йодышта-влакат пурен улыт, моткочат кугу тау йодыш-влакланат. Но Алексей Семенович, вот радиом колышына-влаклан кӧ эше икана ушештарен каласаш гын, кӧ кошташ гына тӱҥалаш шона, эн ончычынак мом ышташ кӱлеш да мом шотышко налаш? Вургем шотышто, йолчием шотышто, тоя шотышто каласышна ынде чыла радамын. Ну, кузе чияш? Чияш кӱлеш тыгай умылтараш кӱлеш. Вот телым вот термобелье, вара флисовый кофта и ветрозащитный курткым вот чиет. Главное, чтобы комфортно лиже кошташ. Вот. И кечым ончаш кӱлеш, могай кече. Вот. Утыжден тоже шокшо чияш ок кӱл, потому что кайыме годым капкыл ыра, и пеш шокшо годым тоже пӱжалтет, и вара кылмен кертат. И садлан ончаш кӱлеш, и кече могай лекме деч ончыч. Йолчиемым лиеш, ну, спортивный кроссовкым чияш лиеш. Ну, уке гын, удобный йолчиемым, кудо каблук кугу огыл, иктаж кок сантиметр и кӱшыт ок кӱл, кӱшкырак ок кӱл налаш. Ну и тоям мый ончем, что лучше налаш лӱмынак тоям, но южгунам кевытыш мийыме годым йодыт тоям Скандинавий коштмашлан, Литвел коштмашлан, но продавец-шамыч шке огыт пале и южгунам пуат трекинговый тоям. Тудо исак ойыртемлалтеш ти тоя деч, мемнан деч. Тушто темляк уке, тыгай петелька гына, то есть пурла шола кидыш чияш ок лий. Вот. Вара ти наконечникше тоже вес тӱрлӧ тыгай. И тушто пружинный механизм еще уло. Ти тоя тоже, трекинговый тоя тоже коштмашлан, но только кошташ чодырашке, курыкышко, вот и походный, туристический тыгай тоя. Может, садлан нам тоже спортивный туризм, что ти трекинговый тоя ден тоже коштат, вот туристшамыч курыкышко, вот, и садлан, но мемнан исак вес тӱрлырак тоя, и мы техника мемнан исак вес тӱрлӧ кайыме годым тоя дене. Мый тоям эртак тоя эртак шеҥгеке ончаш должен. Шке ончылно она кучо тоям. То есть ту шеҥгек онча, и мый шкенам шке шӱкен каена. То есть шке ончыч она лук ти тоям. Эре тыге шеҥгелне. Да, эртак под углом шога, то есть шеҥгеке. И шкенам шӱкен каена ончыко. Но пеш кугу тау, Алексей Семенович, эфирышке толын каласкалымылан да таза илыш нерген умылтарымылан, кумылаҥдымылан, а радиом колышына-влаклан, Мытр телеканалым ончышо-влаклан ушештарем, таче мемнан дене пырля Российский спорт туризм федерацийын Скандинавий коштмаш комитетын еҥже, йолгорно лӱман Скандинавий коштмаш ӱдырын вуйлатыше Алексей Алексеевлин радиом колышына-влаклан, телеэфирым ончышо-влаклан могай тыланымаш лиеш, Алексей Семенович? Мом ойлынем мый? Сеҥаш кӱлеш шке йолагайым. Потому что мый шӱдӧ причиным муына, молан таче она кай. Или молан таче зарядкым онаш. Эрла гыч тӱҥалам ман. Эрла тӱҥалам ман. Вот ти вот шке йолагайым сеҥаш кӱлеш. Вот. Налаш тоям и каен ончаш. Вот. Мый февральыште эртарышна аллея здоровьыште тоже акцийым слабо взять в руки палки. Вот любой эртен кайшылан мына слабо взять в руки палки. И вот пуйна, ну как, айда кайн ончена, и вот шукушт ке кайн ончеш, манут, во, здорово, а чё мы раньше не ходили? Вот, садлан ойлем, вот, икана кайн ончыза, мемнан радамышке ушнеда. Таза илиза радиом колышына-влак, тазан илыза да тек чыла шонымашда шукталтеш. Эфирыштына вес гана вашлиймешке, Алексей Семенович, чеверын. Чеверын, йолташ-шамыч. Студийыште уна. Эфирыште у муро. Семже ден шамакше Олег Макаровын. Муро «Яратым Сухинем» маналтеш. Юлия Семеева ден Лидия Кучера мурат. Ласкон йӧралтем, сусу мылам, шӱм вашт яратем, Сухин солам, эче ужделам, Сухин гань солам, хоть кышкы кеем, мӹнгешок толам. Ӧлицӓ тӹньӹн пиш жаргы тӧр, лач вет аяреш тӹнь кӱшӹм ӧр. Пеледӓт шамде, тӹнь шошым йӹде, вашталтат чӹмде, тӹнь и гӹц иш. Пеледӓт шамде, тӹнь шошым йӹде, вашталтат чӹмде, тӹнь и гӹц иш. Йынгынан сиреш тӹнь шачынат, мӹндӹрнӹ агыл кловой йылат. Сухинем малын яратем пӓлем, вет тӹньӹ ылат шке шачмы вӓрем. Сухинем малын яратем пӓлем, вет тӹньӹ ылат шке шачмы вӓрем. Ласкон йӧралтем, сусу мӹлӓм, шӱм вашт яратем, Сухин солам, эче ужделам, Сухин гань солам, хоть кышкы кеем, мӹнгешок толам, эче ужделам, Сухин гань солам, хоть кышкы кеем, мӹнгешок толам. Эфирыште у муро. Шагат дене палдарыше сигналын спонсоржо Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр. Марий Элыште 17 шагат. Программа предназначена для слушателей старше 16 лет. Вучена тендам Шкетан театрыште 16 апрельыште 15 шагатлан «Йӧратымашын акше» комедий 16+. 3 апрельыште 15 шагатлан премьер «Мӱндыр ялыш толын каче» комедий.